Viceministerio de Descolonización, ukhamawa laqanchayaskaraki mä jach'a amtäwi. Akaxa municipio de Batallas markana, utt'ayaña mä chiqpacha Estado Plurinacional, ukatakixa walja amtäwinakawa utjaraki. Aka yatiyäwimpi sarant'akipiniñäni. Mä modelo de Estado Plurinacional utt'ayäwi amtäwinakarjamaxa, Viceministerio de Descolonización laqanchayaskiwa restauración de la Casa de la Sentencia, kawkha utantix españoles jaqinakaxa amtawayapxatayna jiwayaña Tupac Katari jilatasaru, Peñas municipio Batallas markana, sasaw yatiyawayi viceministro de Descolonización Félix Cárdenas. Por ejemplo, recuperar la Casa de la Sentencia, donde Tupac Katari ha sido sentenciado, está en Peñas, a ningún gobierno le ha interesado, ahora lo estamos restaurando. En la Casa de Sentencia de Tupac Katari, en el segundo piso, había sabido venir todos los fines de semana el mariscal Andrés de Santa Cruz a leer sus libros, a reflexionar. Maysa tuqitxa viceministro de Descolonización wasitataw qhanañchawayi, Peñas markanwa tantachasipxani 12 markanaka jikxatasipki mayacht'ata Unión de Naciones Suramericanos, UNASUR tuqina. Aka jach'a ikthaptäwixa apasiniwa 14 urunaka saraqkani noviembre phaxsita. 14 de noviembre en Bolivia se van a reunir 12 países del UNASUR, sus ministerios de culturas, para construir los pueblos indígenas de los países del UNASUR. Provincia Los Andes, municipio de Batallas, Peñas markanwa utt'ayatani chiqpacha Estado Plurinacional. Tupac Katari wilapata sartañapa machaqa Qullasuyu marka, ukhamawa amtäwixa sawayiwa viceministerio de Descolonización irpiri Félix Cárdenas. Trabajemos como construir un modelo de Estado plurinacional, donde la educación sea diferente, donde recuperemos la medicina tradicional, el primer hospital en base a medicina tradicional, donde restituyamos la justicia indígena originaria, donde trabajemos con toda la fuerza del Estado para hacer un modelo de Estado plurinacional.